San de, ai, ya so, ala sani de, Associé TV. San de, let op. San de na promotieprogramma di e kon na Associé ala fodewooko neti. Anga na herhaling e kon feda bakadina. A ini a programma ya so i sa kon fu promoti. Dansi, show, party, videoclip, single, wan CD, a na tobi winsi a wan gospel party, wan campagne, efu wan kon makanda, a na tobi san i abi fu promoti. Winsi na wan opening fu wan zaak, i sa kon promoti en a ini a programma San de. Meke kontakti nanga Associé na a nombu 8774048. Efuso yu e pasa a kantoo na wi na Ratanweg nombu 1, na a tapu uku anga Rangulamweg. A ini a programma ya so a na tobi yu e kon, kon promote san di yu abi. Kon tide ete na Associé, kon poti a sani fu yu a ini a programma San de, spesrutu gi yu anga a taawan de. Welkom a ini a gloednieuwe aflevering fu a programma San de. A ini a programma San de tide, wi abi fuu gi yu, neen meke yu á mu komoto sei yu TV tan. Ma fosi wi go moo faa, wi o teke na a numero 1 videoclip fu a wiki di ben pasa. Èn leki fa wi sabi, tide bo de wan dei pe sma eigenlijk e prisiri, e meki prisiri. Tof tori na seti. E de ready, ready fu go a strati fu go. Oké, hey, hey. No kibi a no oplossing. No, naki a no oplossing. Mishandeling a no oplossing, no. Sanede meki mi kiri wan frow? Sanede meki mi naki a frow? Yu e musu law. Taigi taki yu e musu law. Sanede meki mi naki a frow? Sanede meki mi kiri a frow? Yu e musu law. Taigi taki yu e musu law. Oké, disi moo freestyle, mi taki mi no o skrifi. Wan san mi e taki de ini a reality. Onschuldig sma pikin wi e kiri. Dan a sma dati i ben taki i ben lobi. Oplossing i wani of probleem yu e suku. Teki gon, nefi now, taki yu e dyuku. I mus sabi taki na wan bigi sondu. Èn judgment day i mus sabi taki yu o go. Sanede meki mi kiri a frow? Sanede meki mi naki a frow? Yu e musu law. Taigi taki yu e musu law. Sanede meki mi naki a frow? Sanede meki mi kiri a frow? Mi taki yu e musu law. Sugar taki yu e musu law. A sma pikin san i ben taki i lobi so. Now a mus dede fu dati a kan no wani moro. Of a du yu wan sani san yu ati kon bron. Ma i mus sabi taki no mu reageer dondon. A wan a libi yu e go doro ya. Ha, kan feni wan moi trawan ya. Dus mi no sabi sanede meki yu e bruya. Ma i mus sabi taki wan man Gadu mu e bron faya. Wan sanede meki mi kiri a frow? Sanede meki mi naki a frow? Yu e musu law. Taigi taki yu e musu law. Ma sanede meki mi kiri a frow? Sanede meki mi naki a frow? Yu e musu law. Hula taki yu e musu law. Prisiri ma now na krei. Wan den sma e krei hebi dei. Taki a pikin ben mus lasi en libi so wan wei. I kan suku ini ma i no feni en na no wan sei ya. I mus sabi disi, sabi disi ya. I no bai no wan sma dya. No wan sma no yu eigendom dya. Dus efu a sani no e go bun dan waka i mus waka. Sanede meki mi kiri a frow? Sanede meki mi naki a frow? Yu e musu law. Taigi taki yu e musu law. Sanede meki mi kiri a frow? Sanede meki mi naki a frow? Yu e musu law. Taigi taki yu e musu law. Stadadadam. Stadadadam. Associé TV. Wi abi fu gi ete. Tankse yu TV, dan yu o si moo nanga moo. Sande, spesrutu gi yu anga a taawan de. Prins Lemon kon uit anga wan nyun videoclip, èn a clip nen na So Mi Wani Sabi. Trouwens, un sabi Prins Lemon, wan yongu boi e meke moiti. Kon luku na moo nyun videoclip fu no wan taa sama meke, Prins Lemon. We sani o waka, a baby o kon baka. I gwe fika den pramisi di meke fika baka, bebe. We dai go waka, fika wan sa kon baka. Msindo pita kai pakisei, edi un ta wei, un ta bel ya ta tei fani mei. Ei sim kai eme opo no yu mei, men yu mei dia ex mo soso son fin ta kei. Mi wan sabi a dei di o tofu. Anga dei di o desi de so fu mi. Pela ya ini mi ati ya yu waka trowstu mi. Esha de gita wan yu abi a bofu mi, bofu mi. Ya ta si no mi ta bun ya da ye. I lobi fi ta duku mi ye. Meke piki ye ta siki mi ye. A style fi e kiri mi towe. A na foga fa so a uma mi abi sete. Na i ke mi fenya ite ma ini mi de. Ai kon da gwe. Lobi sani tanga te. Fi e de mi boko mi de. A ex fu mi ne sa ya i meke. A mo bun fa losi mi gwe. We no wan wini soso pe anga kusu mi. A soso kali mi be lobi kan yendi fu mi. A sa suku tya wele na un si tu fu mi. Tu fu mi. Mi wan sabi a dei di o tofu. Anga dei di o desi de so fu mi. Pela ya ini mi ati ya yu waka trowstu mi. Pesha de gita wan yu abi a bofu mi. Bofu mi. Kusu mi, kusu mi, soso kusu mi. Soso kusu mi. Mi si de wakti a dei di o bel taki a fu mi. Taki a fu mi. Lobi kapoti wan fasi di no fiti. Kusu mi kan meke i kon fini enke wan tiki. Ya tyari mi boko tu mi si a nai switi. Lobi lai a ini mi ati di mi wani gi. Go sidon da yu aliki. Fu Gadu mi e siki gi. A lobi di mi abi di. Kande i na un biibi mi. A taki lobi nai kon enke fa i gwe. Pasensi a wan sani di nai de. We feti e lobi enke un nai de. A na fu a fasi un o taki ete. Mi wan sabi a dei di o tofu mi. Anga dei di o desi de so fu mi. Pela ya ini mi ati ya yu waka trowstu mi. Pesha de gita wan yu abi a bofu mi, bofu mi. Mi e fii wan fasi di mi abi e gwenti fi i. O bigi te mi si. A lobi fi i e du anga mi. Mi e fii pe a ini mi. Fu Gadu mi e foseli. Kon taigi mi efu yu e fii gi mi. Kon taigi mi efu yu e fii gi mi. Kon taigi mi san yu e fii. Kon taigi mi san yu e fii. So yu ben si na moo nyun videoclip fu no wan taa sama enke Prins Lemon, Mi Wani Sabi. Moi videoclip san a poti kon a ini na wan. Èn Prins Lemon altijd ta meke moiti èn altijd a e tyari en project kon ya so na Associé TV. Sande, spesrutu gi yu anga a taawan de. Roshan kon uit anga wan nyun videoclip, De Kompet. Dati wani taki yu seefi sabi taki solanga a man kon uit anga wan nyun videoclip, altijd Associé TV e du a eerste wan. Èn sowieso Roshan kon uit anga en nyun videoclip, De Kompet. Roshan, Dofushan, a na o nen de ya. Figi puu gi u, figi puu gi u, papa. Figi puu gi u, figi puu gi u, o Gadu. Figi puu gi u. De Kompet wi now. Tya libi nai go a yu, wai nyan mi a bambam. Tya bigi waka gi da yu e lai bakaman. Den wan di e pee lobi mi uma. De Kompet wi now. Tya libi nai go a yu, wai nyan mi a bambam. Tya bigi waka gi da yu e lai bakaman. Den wan di e pee lobi mi uma. Den swaki gi dofu ma den pusi e wani fight. Naki den out enke a UFC. Beat nai nyan mi enke KFC. A mi e nyan den beat teki e puu left. Mi nái kisi a lobi toku mi ai bad mind. Moni mi meke, sonde moni mi ai shine. Dyanga omen gran na mi neki dan mi e grind. Pull up wan bad bitch go wan short time. Efu a na money call dan na miss call. Winsi yu e bel bel mi e fika en kyari en call. Fi yu ai hos fa yu o pull up a brenkel. Of bow gaan dipi enke den tempel. Young rich nigga enke shatta bandel. Ala ghetto youth wani en mma dipi panster. Mi anga mi baby e suku a moni sama. Nyan mi a pina sama. Teke a sani bigi e wandel. Den e wani owsu ma dya noiti pandi. Da a gasi den fesi gei Gucci anga Armani. Hustle na bai anga seli ana. Meke den bloodclaat poti a ini den yesi. Den e kopeti wi now. Tyari libi nái go a yu wai nyan mi a bambam. Tyari bigi waka gi dan yu e lai bakaman. Den wan di e pee lobi mi uma. Den e kopeti wi now. Tyari libi nái go a yu wai nyan mi a bambam. Tyari bigi waka gi dan yu e lai bakaman. Den wan di e pee lobi mi uma. Mi e meke moiti, mi a na wikitman. Go luku a oloisi, na ten fu hardman. Of taki sama san, mi a leki gaanman. Un mus waka dan un nyan, mi abi wan moni plan. Ma mi a fu Efraim, anga New Year. Young nigga poi skeer, mi mma mi e waardeer. Fu san yu o hati mi, zomaar yu o forceer. Goontapu di wi kon ya fu koloseer. So yu mi e trakteer, so yu mi de skeer skeer. Ma mi nái give up, den mi gi den real love. Mi e kisi fake love, nen den mi kon fele fu mix up. Figi puu gi yu, figi puu gi yu, oh Gadu. Figi puu gi yu, figi puu gi yu, den bad mind. Figi puu gi yu, figi puu gi yu, den fake den. Figi puu gi yu, figi puu gi yu, mi o si den. Figi puu gi yu, figi puu gi yu, mi ai piki den. Figi puu gi yu, figi puu gi yu, den hati mi. Figi puu gi yu, figi puu gi yu, oh Gadu, figi puu gi yu. Den e kopeti wi now. Tyari libi nái go a yu wai nyan mi a bambam. Tyari bigi waka gi dan yu e lai bakaman. Den wan di e pee lobi mi uma. Den e kopeti wi now. Tyari libi nái go a yu wai nyan mi a bambam. Tyari bigi waka gi dan yu e lai bakaman. Den wan di e pee lobi mi uma. Meke moni dan mi e pull up a ini mi car. Yeah, yeah, yeah. Ala man di komoto a ini a ghetto a wan star. Yeah, yeah, yeah. So we hustle, hustle, namo fu kan bow. So yu ben si na moo nyun videoclip fu no wan tra sama enke Roshan, Den e Kopeti. Tan follow a man ya so tapu a social TV en ook tapu a man YouTube kanaal. Dan yu e si moo furu fu no wan tra sama enke Roshan himself, Den e Kopeti. Sande spesrutu gi yu anga a taawan de. Tide mi tapu ya so nanga no wan tra sama enke Fabian himself fu na organisatie, a team promarman.com, en seefi de enke wan bigiman. Vorige week, wantu wiki geleden, un ben abi ya so sama nanga Cyril himself anga club Dunamo, overal ala sei e si a Dunamo, ma san a tyai kon gi un tide? Dati un de so echt benieuwd a ini a programma Sande. En solanga yu sabi taki Fabian himself de a ini a programma, zeker 100%, efu a na wan show, na wan clip of wan boskopu a tyai kon gi un. Fabian, fa a waka, mi bigi wan? Nou, ten eerste MC Furo, mi e bari ala den lukuman, yu sabi, wi e bari odi. A e go moi moi. Den man taki ondanks a covid gebeuren, na muiti yu mus meki. En dati na a reden sanede meki mi breiti taki mi mag de na Sande baka fu tyari entertainment kon, nyun poku kon gi den lukuman, wan nyun videoclip meki den switi den ai. Oké, san yu tyari kon gi den sma tide precies? San mi tyari kon, mi tyari, te mi taki Lloyd, vorig jaar a brada drop wan single, Tijd zal het leren. En dati wani taki a yari disi 2021 a brada kon nanga wan nyun single. A no en wan singi, want yu abi Lloyd en Step, den man dati na wan duo samen. Ma Lloyd e manage wan young boy san e meki poku ook tu, Angelo Scott. En dan den man poti a brada tapu a track ook tu. En a track nen Lovers and Friends. Lovers and Friends. Ma mi si taki wan bun samenwerking fu yu nanga Lloyd de, want vaak genoeg te wi yere sani fu Lloyd, dan wi e si yu gelijk. Fa na a samenwerking fu yu nanga Lloyd? A samenwerking na taki a brada e si san unu leki promarman.com e du a Sranan. A ben de a Sranan ook tu, 2 yari geleden. En vanuit a punt dati un tan abi a contact nanga makandra. En te a brada abi wan nyun sani, natuurlijk nanga en team, dan a brada e benader unu. Dus a samenwerking furu, a samenwerking bun. En dati na a reden sanede meki mi snapu dya na Sande fu represent den brada. Oké, kon go luku a moro nyun videoclip fu no wan tra sama moro leki Lloyd en Step nanga featuring Angelo Scott, Lovers and Friends. Ik hou ervan om haar te zien. Personal Beyoncé. Jij bent mijn personal Beyoncé. Jij brengt die heat, ja, die fire in je AC. Jij bent die persoon, ja, die in mijn leven ombrengt. En ik wil hier voor altijd met jou zijn. Ik hou je dicht bij mij. Ik voel lobi, lobi, lobi als ik met jou ben. We zijn meer dan lovers and friends. Meer dan lovers and friends. En ik heb je nodig, nodig, nodig. Dit is ongekend. We zijn meer dan lovers and friends. Meer dan lovers and friends. Ik hou van wie je bent, maar ik hou van wat je doet, ja. Ik hou van hoe je lacht, maar we zijn lovers and friends. Alleen ik kan je lobi opeisen. Bloos niet, want je weet dat je nice bent. Hou van de liefde die je in me aansteekt, zolang jij het maar bent. Ik voel lobi, lobi, lobi als ik met jou ben. We zijn meer dan lovers and friends. Meer dan lovers and friends. En ik heb je nodig, nodig, nodig. Dit is ongekend. We zijn meer dan lovers and friends. Meer dan lovers and friends. Ik love jouw vibe. Kan niet eens beschrijven wat je doet met mij. Ik zal voor je rennen door de regen. Niemand houdt me tegen, want jij bent als een queen voor mij. En ook al ben ik down soms, kan ik van jou verwachten dat je bij me komt. Want je bent me zo leef. Want jij maakt me blij en de clouds gaan weg met jou in mijn zicht, yeah. Ik voel lobi, lobi, lobi als ik met jou ben. We zijn meer dan lovers and friends. Meer dan lovers and friends. En ik heb je nodig, nodig, nodig. Dit is ongekend. We zijn meer dan lovers and friends. Meer dan lovers and friends. Als ik jou niet had gevonden, was mijn leven niet compleet. Want ik leefde nog zo'n dwaas, ja, ik leefde zonder feest. Maar ik kreeg nog een ronde en ik pakte een beet. En nu ben ik hier, alles waarvoor ik leef. Ik voel lobi, lobi, lobi als ik met jou ben. We zijn meer dan lovers and friends. We zijn zoveel meer dan lovers and friends. En ik heb je nodig, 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 dit is ongekend. We zijn meer dan lovers and friends. Meer dan lovers and friends. Lovers and friends. Oh, na, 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 na. Hey, yeah, yeah, yeah. Hey, hey. So yu ben si na nyun videoclip fu Lloyd en Lloyd Steph featuring Angelo Scott. Angelo Scott. Ja. Dati ben de Lovers and Friends. Oké, so yu srefi yere fu promoman.com en a man de ini a studio dya. En wan moi videoclip en saka were moi dape kba. 100% pure, dati wani taki den man e go ini a summer vibe. En a poku ook tu na wan switi poku, dati wani taki a abi Afro-Caribische invloeden, maar ook tu pikinso pop de ini a man. En dati wani taki den brada meki den huiswerk. En yu sa aksi yusrefi taki abra san a poku e go. Ja, dat is een belangrijke vraag. Moi so. Dati wani taki a poku e go abra taki lobi tori ten eerste. En den brada taki taki san yu denki san? Yu frow nanga san yu bo de of yu man nanga san yu bo de, bo man de yu bestie ook tu. Dati wani taki yu mati. A no taki yu nanga sma abi wan relatie wan, dati drape e tan. Ma yu nanga yu man of yu frow bo man tyari en waka go moro fara. Dus den man taki no, un no e druk en ini wan uku. En a boskopu dati wani taki a eenheid mus de. En taki un e firi makandra. Dus abra dati Lovers and Friends e go. Oké, yu de ook tu ini a showbiz. San na de laatste ontwikkeling fu na showbiz, qua Nederland, qua Suriname? San na de laatste ontwikkeling? De laatste ontwikkeling nownow de, mi breiti ten eerste taki mi mag kon dya fu du a wroko fu Lloyd Step featuring Angelo Scott. Dati wani taki a media e opo baka ini Sranan safsafri. Want mi e bedoel taki de productie mus kon. Un mus tan verras den sma. En san mi si ini Europa, san e gebeur nownow de, Fure, is taki safsafri den man e opo den doro. Ma dati no wani taki taki covid no de, want yu mus tan bescherm yusrefi, èn dati na a moro belangrijk sani. Yu sabi toch, want un no sabi o langa covid o tan, ma solanga un e hori un na den maatregelen, dan mi howpu taki ook tu ini Sranan kondre, taki den brada opo den doro baka, taki den man ini a entertainment sector kan feni wan sani, wan dei brede nyan. Oké, dati eerst wan moi vraag ben de fu unu, want tra sma leki Fabian himself taki sowieso a wani a show business start. En efu yu hori yusrefi na de regel, tan volg den laatste berichten, dan zeker wan dei a opo. De laatste wan go miti a systeem san de laatste wan, dus disi na promo san un waka ala. Disi na promo nanga san unu fu Promarman no de bezig de komende ten. Dati wani taki tumsi wantu moi sani de na baka e kon, ma yu sabi fa den sani de furu, stap voor stap, un no waka fesi. Dus ma un breiti taki un ben mag kon tyari a clip dyaso ook tu gi den lukuman fu Sande, taki Lloyd en Step nanga natuurlijk featuring Angelo Scott, taki den brada kon nanga wan nyun poku, èn a poku nen Lovers and Friends. Dus dati, nanga dati un o de de komende ten bezig. Oké, so yu ben yere fu Fabian himself. Many thanks. Sande spesrutu gi yu anga a taawan de. Mi tan bun so tide nanga Let Op Sika, Bamide himself, Chocho Chocho, Matiwo Chocho Ba himself. Sika, fa a e go a wantu dei? We, a e go switi switi, efu yu no mi o koli, a e go rustig. San de laatste wan san yu tyari kon gi unu now de? We, mi tyari wan clip kon gi unu, ma fosi mi taki about en, dan mi e bali ala den sama di de a sikibedi, ala den sama di lasi wan lobiwan fu den. Yu seefi sabi a dede sani nái kaba. A yali ya miti yu te, mi e big up a yu famii, meke den teke en rustig. Gadu sabi ala sani. Oké, mi tyari wan nyun clip kon gi unu, yu sabi toch, dati na Yu Wini Mi Ati. Te wi e taki about Yu Wini Mi Ati, dan wi e taki about a lobiwan. Ya, ya. Yu seefi sabi. Yu seefi sabi. Oké, Yu Wini Mi Ati na wan project di, sama wooko tapu a project ya so, studio wooko na a project ya so? A poku mi koti en na Realdo èn a clip mi meke en na Young Mike. Oh, Young Mike, oké. Realdo èn Young Mike wooko tapu en. Yu Wini Mi Ati, eigenlijk a poku ya yu seefi sikiifi en, sikiifi en gi a lobiwan? Ya man, mi seefi sikiifi en gi a lobiwan. Yu seefi sabi te wan sama wini yu ati, a na winsi san e pasa, yu e de na en baka, winsi wagi e naki yu ofu sani e du yu, yu sabi toch, yu e de. Winsi a leki ai. Winsi a leki ai. Ya, yu e teki a leki ai. Ya toch. Kon, kon teki na wan nyun video clip fu unu, wan taa sma meke Let Op Sika, the man himself, nanga Yu Wini Mi Ati. Oh, no, no. Lobi yu, baby. Bego so. Aliki even. Aliki even. Oh, baby, over. Baby, over. Mi wani sabi yu nen èn mi wani yu namba. Mi wani yu namba. Efu yu de nanga mi, mi o meki yu shine leki Dubai shine. Leki Dubai shine. Èn efu a man kon begi, taigi den taki yu de nanga Sika. Let Op Sika. Okay, let we go, let we go. Winsi pe yu go, mi o fala yu, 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 baby. Yu na wan san wini mi ati, yu wini mi ati, yeah. Yu, yu, baby. Ala pe yu go, mi o fala yu, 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 baby. Yu na wan san wini mi sili, yu wini mi sili, yeah. Yu, yu, baby. Ma yu moni e fala, baka boi taki a lobi yu tranga. Te don disi yu waka na yu baka, bika yu abi a warti fu a euro nanga dala. Ma uma yu, ei, yu e shine leki wan ster. Awinsi di na dungru den man o si yu fanfer, ma no taki yu gudu. Of yu a wan miljonair, ma tapu yu skowru yu abi strepi nanga yu ster. Daarom een dag zonder jou, dan voel ik me niet goed. Maar baby, kom nou en zeg me spoed. Je ware liefde, dat is wat ik zoek. Want dat houdt me krachtig en maakt me goed. Winsi pe yu go, mi o fala yu, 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 baby. Yu na wan san wini mi ati, yu wini mi ati, yeah. Yu, yu, baby. Ala pe yu go, go, mi o fala yu, baby. Yu, yu, baby. Yu na wan san wini mi sili, yu wini mi sili, yeah. Yu, yu, baby. Yu sabi taki yu o skreni di yu o ya waya. Ma efu yu buliki mi, baby, meki yu si mi baka waya. Yu sabi o langa kaba di mi de na waya baka. A di mi du a ini a lokti wan kope boi faya. Beti waka komoto ya anga yu funda funda. A kuda fu den boi na. Un lagi a ya wai boi si wan man anga wan man de, da wan go suku a baka. A Realdo de wan tyai a ne taki. Yu si a uman fu Let Op Sika, o, a uman fu a taa boi de. A so wi e du anga en o, a so wi e du anga en. Satya man, na so den de ya so kaba o. Ma a libi á de enke fa den e denki man. Let up. Dati meke mi taki disi ya. Winsi pe yu go, mi o fala yu. Yo, yo, baby. Yu na wan san wini mi ati, wini mi ati, yeah. Yo, yo, baby. Ala pe yu go, go, mi o fala yu, baby. Yo, yo, baby. Yu na wan san wini mi sili, wini mi sili, yeah. Yo, yo, baby. En efu yu si a videoclip, heel apart, Let Op Sika, yu wini mi ati. En trouwens, yu kan volg Let Op Sika tapu a YouTube. YouTube, meke den sama abonneer, a clip seefi de a YouTube kaba, Facebook, Instagram. Now de mi kenki a Facebook nen fu mi kon Fresh Boy Let Op Sika. Oké, dus efu den sama wani volg Let Op Sika, volg Fresh Boy Let Op Sika fu ala den laatste update. Trouwens, mi yee moo sani de a ini na ijskast e kon. San na den laatste sani san un kan verwacht ete? Mi bereken mi anga Cyril seefi abi wan nyun wan, dus tapu a YouTube, solanga a clip pasa 10.000 views, a wan nyun wan e kon direct. Plus mi abi wan taa breiti wan, dus sani lai a yali ya so gi den sama. Oké, ook tu ben si den laatste samenwerking fu yu nanga Gisha. Ya, ya, mi anga Gisha seefi o toto wan kon kaba, dus taa wiki wi e pasa ya baka. Oké. Dati na Let Op Sika, de man himself, nanga Yu Wini Mi Ati. Brand new videoclip, enke fa a man taigi a, tan volg a man tapu a YouTube kanaal. Hey, go subscribe gewoon, langa wan doi na ape. Dan yu e si moo fu unu wan taa sma, oké. Let Op Sika, de man himself, Yu Wini Mi Ati. A o gi wan syatu pisi fu en, enseefi o bali wan pisi fu a poku na ape, fosi a gwe moo faa. Oh baby, o fa, baby, o fa. Mi wani sabi yu nen èn mi wani yu namba. Mi wani yu namba. Efu yu de nanga mi, mi o meki yu shine leki Dubai sha. Yu sabi pe Dubai sha de tu, a Dubai sha version o fa de na. Boom. Sande, spesrutu gi yu anga a taawan de. A mi a uman ya nen den e kai Sisa Rachel Kodjo. A mi a uman ya nen den e kai Sisa Livinia Djani. A mi a uman ya nen den e kai Sisa Fishelka Toto. A mi a uman ya nen den e kai Sisa Marcella Engelhardt. Wi enke San Dyuka Uman seefi e luku Associé TV. Boom! Sande, spesrutu gi yu anga a taawan de. Nownow de un tnapu dya na La Vigilanza. Dati wani taki a opening fu na Ricara's Worstwaren en Patat Ala Sani in Wan. Fa a waka, bigiwan? A nango. A nango? Ai. Ai, nownow pe yu tnapu dya? Ricara's Worstwaren. Oké, dati wani taki yu kon teki wan switi sani dya. Ai, na dya wi e bai den sani kba. Ai, gi patat shawarma, kan kon ala dei. Sa fa tok, kon bai yu switi sani. Oké, ma fa yu du sabi taki a opo, want na esde treize a opo, na loro wan wiki e trei yere kba taki a opo. Ya, un ben abi wantu sani na Sanderij kba, altijd mi ben bestel. Ya, dus yu kan kon teki en, ai. Oké. Ma yu srefi na fu Paranam precies? Ai, mi na fu Paranam, dus ala den man fu Skoro, yu sabi fa tok, dya yu e bai patat shawarma mix, ai. No wan tra presi. Oké, nanga suma mi e taki precies? Nanga Hikel, Wildsee. Oké. Èn san yu bai precies? Patat shawarma mix. Oké. Yu e si en, yu e si en, a man opo en, èn efu yu luku en, Emil, dati wani taki, a sani na opening fu Ricara's Worstwaren, dati wani taki 100% twijfel no de, dya yu mus de. Èn tapu locatie un de, te na a bedrijf srefi, èn un o taki nanga a bigiman fu a bedrijf. Fa a waka, bigiman? Ja toch, Vure. En natuurlijk, heer Associé Crew, den man san e volg. Yu mus bereken tak' un de dya na La Vigilantia, Groene Strook. Dus un abi fu tyari a nyunsu gi den sma. Dus daarom un taki un kon ini a programma fu bari den man taki. Den man sabi kba, ye, Ricara's Worstwaren. Un de a eerste wan fu unu de na Sandrij, Witsanti na Padaya. Pe un e hori omeni activiteiten dape. Ma un taki un wani kon dichtbij, want un wani teki heri Para abra. Yu grabi mi toch, dus now un de ini Para Zuid, now un kon ini Para Oost. San nanga san den sma kan feni na Ricara's Worstwaren, want te wi eigenlijk te den yere worst, den denki na worst wan, ma san nanga san den kan feni? Dus disi na wan heri tra sani. Dus a worst crispy, moksi koti tapu patat, Nanga wan moi salade na en sei, wan huzarensla, wan eksi, saucisse, moksi, kroket, ala sani yu e kisi ini a portie. Yu grabu mi toch. Dan yu e hari kon dyaso, van woensdag tot zaterdag. Dati wani taki a no ala dei. Woensdag kon miti satra, van 12 tot 10 uur 's avonds. Yu e de dya, ma nownow de covid, dus yu e bestel gewoon. Yu kan bel tapu 827-9669. 827-9669. Yu kan bel of app, of winsi wan sms, wi e reageer baka. Yu grabu mi toch, wi e deliver en gi te na oso, dus heri Bakahari, Jamaica, winsi pe yu de, Akaribo, White Beach, dus winsi staat Domburg, wi e tyari en gi. Oké, dati bo de a moro moi vraag, want efu mi de na Paramaribo, ne mi wani bestel, fa a sidon nanga tori dati? X aantal? Paramaribo o moeilijk pikinso, ma wi o meki a moiti, te yu bel unu, dan wi o taki, dan wi o seti en. No wan man o no stel teleur. Dati wani taki, Rikara's kon krosbei na den sma fu Para, want na Para un de kba, ma wi e taki Para na en omgeving, dus wani taki tevreden klant, 100%. Ya, 100%. Dus den man kan hari kon, delivery man e doro, yu grabu mi toch. Ya, delivery man e kan kon yere. Grabu mi toch, delivery man e tyari en gi te na yu oso. Dati wani taki moi netjes, yu sabi toch, a e seti kon. Èn Fura, yu sabi taki unu na entertainment wi e du. Daarom meki un kon ini a programa tu. Yu grabu mi toch. Mi na Ara, den man sabi dyaso. Na evenementencomplex fu ala den man fu Paranam. Dati wani taki efu yu wani oefen den artiesten, yu wani du wan sani, covid nownow, yu no kan kon nanga bigi groep, yu wani du wan oefening dyaso, yu wani meki wan live sani, na dya yu mus de. Yu grabu mi toch, leki na unu La Vigilantia, Groene Strook, te yu ben kon kmopo foto, yu e kon rechtsaf. Dan yu o si a presi direct. Yu grabu mi toch, rechtsaf, yu e rij kon, yu e psa wenkri, yu grabu mi toch, yu e psa fesi kon. Dan yu o si unu de dya, Rikara's Worstwaren. Patat, worst, shawarma, barbecue a no de ala dei. Ma sonde wi abi wan rijstpom ook tu. Sonde wi abi wan heri heri. Yu grabu mi toch, ala sani wi wani tyari kon gi den sma dyaso. Dus dati na en, Fura. Oké, many thanks, meneer Ara himself. Ma mi denki taki leki fa yu taki kba, vanaf woensdag tot zaterdag. En delivering na sowieso. Ya, ya. En oké, meki a man kon krosbei. Ya. Oké, delivering man, fa a de, want efu mi bel nownow taki, hey, mi de nownow na a seefi highway, èn mi wani a delivering, fa a de, on snel mi kan feni en? Ya, zo graag snel, ya, want yu sabi toch, mi de nanga brom, a full tank, ala sani, en wi e doro hei tempo. Ya, man. Dus twijfel no de moro taki gi den sma taki angri bere, twijfel no de, na gelijk yu bere span. Ya, man, ya, man, zeker. Dus mi e doro op tijd. Oké. Ya. Ma yu abi wan pikinso oproep gi den sma omgeving Paranam en zo? Zoals? Efu yu abi wan pikinso boskopu gi den sma fu Paranam san ben e twijfel taki den de na oso, kari den sma na yu fasi. Wa, dus jullie kunnen komen, yu kan kon naar Rikara Sani Worst en Waren. Sabi toch, ben gewoon kon na highway, sei Groene Strook. Ben kon gewoon, yu e si taki ai, ala sani de 100, ya. Ara, wi o sluit af nanga yu, èn leki fa wi sabi ini a programma Sande Entertainment, leki fa yu taki eigenlijk na wan entertainment center e kon dya, ma wi e bigin rustig rustig nanga Rikara's. Dus te a sani lusu nanga covid, dan wordt het een entertainmentcentrum, leti dyaso na yu. Den jongeren kan du ala sani dyaso, yu grabu mi toch. Ala sani wi o proberi du san wi e du na Padaya, den man san sabi Padaya na Wit Santi, want dape un de, kilometer 45, un opo den sem yuru, èn un de dya na La Vigilantia, Groene Strook fu Paranam, ook tu woensdag tot zaterdag, van 12 tot 6. Èn yu sabi, unu na allrounder. Dus efu yu wani wan taxi, leki dya un de kba tu. A moro bun kopu taxi fu tyari fu dya go na foto. Ara yu mus naki. Sande spesrutu gi yu anga a taawan de. Sande, spesrutu gi yu anga a taawan de. Disi ben de na programa Sande. Te taa wiki baka, u de a nyunsu kamba nanga wan moo brand new aflevering fu na programa Sande. Stay tuned, stay safe, en taa osu, i sabi taki efu i ná no wan taa presi fu go, stay safe. Associé TV e doo pe te i wani doo, tyai osu kamba. MC Firo ben de ya so, en mi cameraman, no wan taa sama enke Lil B, the man himself, nanga Shadman. En leki fa wi sabi, tide bo de wan dei pe sma eigenlijk e prisiri, e meki prisiri. Tof tori na seti. E de ready, ready fu go a strati, fu go. Oké, hey, hey. No kibi a no oplossing. No, naki a no oplossing. Mishandeling a no oplossing, no. Sanede meki mi kiri a frow? Sanede meki mi naki a frow? Yu e musu e law. Taigi taki yu e musu e law. Sanede meki mi naki a frow? Sanede meki mi kiri a frow? Yu e musu e law. Taigi taki yu e musu e law. Oké, disi mi freestyle, mi taki mi no skrifi. Wan san mi e taki de ini a reality. Onschuldig sma pikin wi e kiri. Dan a sma dati i ben taki i ben lobi. Oplossing i wani of probleem yu e suku. Teki gon, nefi now, taki yu e dyuku. I mus sabi taki na wan bigi sondu. En judgment day i mus sabi taki yu o go. Sanede meki mi kiri a frow? Sanede meki mi naki a frow? Yu e musu e law. Taigi taki yu e musu e law. Sanede meki mi naki a frow? Sanede meki mi kiri a frow? Mi taki yu e musu e law. Sugar taki yu e musu e law. A sma pikin san i ben taki i lobi so. Now a mus dede fu dati a kan no wan moro. Of a du yu wan sani san i ati kon bron. Ma i mus sabi taki no mu reageer dondon. A wan dan libi yu e go doro ya. Ha, kan feni wan moi trawan ya. Dus mi no sabi sanede meki yu e bruya. Ma i mus sabi taki wan efu man Gadu mu e bron faya. Want sanede meki mi kiri a frow? Sanede meki mi naki a frow? Yu e musu e law. Taigi taki yu e musu e law. Ma sanede meki mi kiri a frow? Sanede meki mi naki a frow? Yu e musu e law. Hula taki yu e musu e law. Prisiri ma now na krei. Want den sma e krei hebi dei. Taki a pikin ben mus lasi en libi so wan wei. I kan suku ini ma i no feni en na no wan sei ya. I mus sabi disi, sabi disi ya. I no bai no wan sma dya. No wan sma no yu eigendom dya. Dus efu a sani no e go bun dan waka i mus waka. Sanede meki mi kiri a frow? Sanede meki mi naki a frow? Yu e musu e law. Taigi taki yu e musu e law. Sanede meki mi kiri a frow? Sanede meki mi naki a frow? Yu e musu e law. Taigi taki yu e musu e law. Stadadada. Stadadada.